Cewek jelek, gua katain, jelek lu. Terus dia nangis. Di situ masuk rumah. Keluar lagi langsung jadi cakep. Kenapa? Dari situ gue tahu kalau cantik itu dari dalam. Benar. Itu jokes Primawan. Itu jokes Primawan. Itu jelas. Dan itu halo, cuma kalau dia Angkat. kalau dia aplikasikan ke dalam reel, itu bakalan ngeluar ini inner beauty. Tapi emang lu sering batuk? Gara-gara gue naik ke wahana kayaknya. Wahana apa? Wahana Di depan? Iya, kora-kora. Naik kora-kora terus turun batuk. Nggak gitu sih. Terus Pas turun gua kan ada tuh tempat basah.